Hai guys, hari ini aku mau buka ini guys, tuh LOL tuh ini isinya apa. Jadi aku beli aja yang ini. Ini nanti dapat apa ya? Yuk kita langsung buka aja. Keren banget, pribadi. Ini gini guys. Buka ini dari mana? Aku bingung. Ini dari mana? Ini tuh. Ini apa ini? Ini gayungan. Ini dapat ini guys, gayung. Mandi. Terus ini nih pet ring. Warna temen apa? Aku tahu, kita lihat aja ya. Nih, ini temen apa sih? Ini jangan ya guys, itu beracun. Itu dapat ini guys, tereng. Ibu, permennya dibuang. Guys, seperti biasa kita harus main.